早上9点20分，骑得比我们之前晚很多啊，不用再这么早的赶行程了。因为我们今天坐的不是帆船，是快艇，海上漂流艇。旅行社说这是刺激的那种，跟帆船不一样。帆船是悠闲的，飘回来 Airlie Beach 之后，我们2个都晒伤。昨天，我现在背很痛，我觉得应该看得出来，我现在都看得出来。我现在准备搭车，White Heaven Beach，Let's go。你可以坐在最前面啊。Thank you。It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow.